Hola amigos, Apple lanzó ayer la nueva versión de iOS 7, en este caso la Golden Master, la que probablemente sea la definitiva que se lance al público el próximo 18 de septiembre y incluye como novedad unos nuevos fondos de pantalla y sonido. No es que sean una grandísima novedad, pero ahí están, así que vamos a echarle un vistazo para aquellos que no hayáis podido probar aún esta beta. Nos encontramos con, como igual que en otras betas, con fondos dinámicos que tienen un poco de movimiento y con imágenes fijas. Los fondos dinámicos son los mismos de siempre, únicamente pues con diferentes colores para, bueno, pues para cada uno de los nuevos iPhone 5C que vienen en color. Pero se adaptan bien a la pantalla de nuestro dispositivo. Como veis, pues tiene un poquito de movimiento, de efecto que da una sensación curiosa. También hay otros fondos de pantalla que son imágenes fijas, pero que con el efecto Parallax de iOS 7 también dan cierta perspectiva como en tres dimensiones. Como veis, son muchas imágenes de la naturaleza y luego pues, otros fondos ya más raros. La verdad es que algunos de ellos son espectaculares, son bastante llamativos y además con el efecto Parallax que, bueno, es difícil pillar en una cámara, así que tampoco me voy a arriesgar a hacerlo. Quedan bastante bien en las pantallas de bloqueo o en el fondo del Springboard de nuestros dispositivos. Como veis, hay muchos para todos los gustos, en blanco y negro, muy más coloridos. Y luego otros pues con diseños ya más normales, pero que bueno, también quedan muy bien en nuestro dispositivo. También hay nuevos sonidos en este nuevo iOS 7. Como veis, por ejemplo, el nuevo sonido que viene por defecto es este, se llama apertura, diferente al clásico sonido de llamada del iPhone. Es difícil de percibir en el vídeo, pero los sonidos tienen como cierto efecto de eco y algunos la verdad es que quedan bastante bien en la llamada. Hay sonidos totalmente nuevos. Pero si queréis, los sonidos de toda la vida también están al final del listado dentro del grupo de clásicos. Y también hay tonos de alerta nuevos. Y los tonos de alerta también clásicos, que también está al final de la lista. Todo esto se podrá disfrutar de forma oficial a partir del 18 de septiembre. Hasta la próxima.